Ha. Okay. Hvað ertu að fara að gera? Það er að skjóta resten á þakka. Ok, ok, bara verðum að... Það er að beigja svolítið framvangur minn. Svo fáur þetta ekki í hnakkan. Já. Hvað er nýða? Það er stress. Ah! Beint í raskatum. Ég vil sjá professional shooter. Það er bara þannig. Ég ætla að vera góður. Já. Er þið tilbúið? Já. Máttu að beigja þess að það er meira fram, sko. Það er nefnilega bara þannig, strákar, að það er mjög líklegt að einhver hérna komi til með að standa þarna út af því að í hita leiksins þá er þetta mjög algengt. Þetta er grímuregla. Grímuregla. Ég ætla ekki að taka það. Þessi grímaður á hinn. Þessi grímaður er ekkert að hausna á mér, sko. Ég vona, sko, ég vona okkar vegna að við takið hérna af. Ekki gerir í gang.